Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơnuih ƀuôn sang gơmơi hmâo mă kơ tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar Campuchia hăng Việt Nam laih dơ̆ng kơ Trung Quốc. Yua anŭn tơlơi anai kơ tơlơi tŭm klum gơmơi hmâo mă anai ta ƀuh ră anai lĕ lu mơnuih kơ tơlơi ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ hmâo tơlơi hning rơngot laih dơ̆ng yua lu pô kơ tơlơi lĕ luh kơ Yuan plư. Yua anŭn mĕt wa ah, blung hlâo hlâo gơmơi ră gleh, blung hlâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing ih kơsem lăng tơlơi mơi ră ruai, kơ tơlơi grăp hrơi mông grăp hrơi blĕ. Mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dêga ta kơsem lăng brơi ih thâo hiư̆m laih thâo răng amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Yua anŭn ră anai ta ƀuh laih lŏn ala ta abih čư̆ čan ta djel kyâo pơtâo. Laih hlŏm mơnơ̆ng dram gơnam ană mơnuih ta ră ñu plư djăp anih tăp năng hyu tlĕ mă ră anai. Ñu plư ƀu dưi ôh ñu hyu tlĕ mă, mă dơ̆ng. Yua anŭn ră anai amăng anih lŏn čar tơpơngư ta ră anai tăm tar ƀar kwar thâo yua sa kơ ma túy. Ia drao, hŏt ia drao anŭn, Yuan iâu ma túy anŭn. Anŭn rơnŭk hlâo anŭn kâo dŏ ƀuôn sang dih anŭn. Kring Čreo, Phú Thiện, ƀôdah gah Krông Pa pă anai dih anŭn, ka hmư̆ ôh. Hmư̆ mơ̆n ñu dŏ sa kơ ƀing Yuan đôč, dua tlâo čô đôč, ƀu hmâo lu mơsĕ anai, hơnai wơ̆t ană ƀuôn sang Dêga dih yơh. Anŭn ră anai mĕt wa ayŏng ƀuôn sang, ñu yua anai pă, mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng ƀing Yuan ñu brơi, ñu brơi dăng ta anai kah. Ñu brơi pô anŭn ngăn ñu pă, pô anŭn yơh tui hŏm plư, bơnai, tăp năng plư kơi ñu mă bruă, ñu iâu việc nhẹ lương cao, ƀơi anih Campuchia. Anŭn lĕ prăk lĕ lăm sa čô mơnuih tui hăng ƀing mơnuih khai kơ tơlơi ruă ruê kơ bruă arăng mơmă tơ ñu lĕ. Lăm sa čô mơnuih lĕ 5 triệu, 500 triệu hơblan. Tăp năng truh 1 tỉ, dah sa čô thâo phi ƀơ̆ng. Anŭn anai bruă anai ñu lĕ bruă ƀu hmâo tleh kơnơ̆ng dŏ ƀơi mă mŏk đôč. Kơtit ƀơi mă, ƀôdah čih hră mơar arăng, ƀôdah ruah sum ao, ƀôdah ñu lĕ kơ tơlơi tiap kơčŏk. Tui kơ ñu hướng dẫn ñu hmâo hră ñu dŏng hŏ. Hră ñu kơ tơlơi pơhrăm bruă. Anŭn mơ̆ng anai tơlơi ƀuh lu mơnuih ană ƀuôn sang Dêga ta lŭt lung lĕ luh. Tăp năng hơnai lĕ arăng pia kơ lĕ ƀuôn sang ƀu khĭn pơdah ôh, pơdŏp abih bang. Yua kơ lĕ, yua ñu pơdŏp tơdah ñu ruă ruê brơi lĕ, ñu ƀu hmâo hơdip ôh. Mơ̆ng anŭn lĕ Việt Nam hăng Campuchia, ƀing kơnuk kơna ñu pô brơi tiếp tay mă bruă hrŏm hơbĭt tui plư sĭ mơnuih ƀuôn sang. Laih dơ̆ng, ñu mă ih bruă, ñu ngă hră mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh mơ̆n, kơ tơlơi hlâo ñu mă bruă công ty anŭn hmâo hră công chứng, đóng dấu, đàng hoàng. Anŭn tơlơi mĭn mă bruă công ty biă mă ƀu djơ̆ ôh ayŏng ƀuôn sang. Anŭn anai lu mơta ană ƀuôn sang ta anai lĕ luh kơ Yuan plư, anai sĭ công ty, anai sĭ công ty dih. Anŭn kơ mơi hlâo yit lĕ, mơi bơni abih bang brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video, mơi mơmă anai mơi ruah. Tơlơi yit lĕ anai. Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố loạt bị can và bắt tạm giam nhiều đối tượng. Trong số các bị can này có các cô gái có nhan sắc là mắt xích quan trọng trong việc tìm kiếm, dẫn dụ, đưa những người lao động Việt Nam sang Campuchia làm việc. Những người bị lừa vào công ty sẽ bị giam lỏng trong trụ sở và không được ra ngoài. Họ bị nhóm quản lý người Trung Quốc giám sát chặt chẽ, ép buộc làm đủ doanh số, nếu không sẽ bị trừ tiền lương và Anŭn tơlơi anai lĕ pô khua phŭn ñu lĕ pô djă bruă anai lĕ jing mơnuih Trung Quốc. Anŭn ñu ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, Trung Quốc mơ̆ng pă prăk ñu mă tơm anŭn, lĕ kơ̆t ñu ngă. Brơi mă bruă lĕ tăp năng hơnai ih ƀuh, mơnuih ƀuôn sang ta lĕ đa ƀing Yuan ñu hơnai lĕ. Tui mă bruă công ty mơ̆n đa, brơi sĭ pơbleh đa. Tui hlơi kiăng đa sua sĭ pơbleh mơ̆n. Kơnơ̆ng mĭn tơm nao mă bruă công ty Trung Quốc, nao mă bruă ƀơi anih Campuchia lĕ kơnơ̆ng pô rĭm čô lĕ, nao mă bruă anŭn anŭn lĕ. Sa ră đôč tŭ, brơi dŏ hơdip đôč. Pih kŏp tơ ñu. Tơlơi anŭn mĕt wa. Anŭn ta ƀuh anŭn lĕ hling hlang ta ƀuh kơ tơlơi huĭ hyưt biă mă kơ ană ƀuôn sang Dêga ta ră anai lĕ. Nao mă bruă nao hmư̆ hiăp kơ Yuan plư. Anai ta ƀuh arăng ñu triệt phá lĕ ñu lĕ samơ̆ ka ƀu thâo ôh mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ñu lu anih pơkŏn ƀu djơ̆ sa ƀơi anih. Ñu iâu Chùa Tháp Vàng kơ lĕ anih Campuchia anai ôh. Lu anih pơkŏn dơ̆ng kơ tơlơi sĭ mơnuih. Tăp năng gah Tây Ninh dih, tăp năng gah Tứ Xuyên dih, giăm Trung Quốc. Lu mơ̆n tơ mơnuih ană ƀuôn sang Dêga ta nao mă bruă pơ dih, đa nao bộ đội, bộ đội, bộ đội anŭn nao pơ dih. Đa hơnai lĕ lu mơnuih ană ƀuôn sang Dêga ta wơ̆t Yuan ñu kơ pô mơsĕ mơ̆n. Tah čăm hĭ, pơdjai hĭ, laih dơ̆ng đa ñu mă hĭ pơbleh kơ đa. Tui hlơi anŭn gah ling kahan khua ñu pô tăm ih pơtrŭn. Samơ̆ kiăng tui ta lĕ ta abih bang bruă, tơdah nao mă bruă, ta ƀu lĕ pơ anai ngă ling kahan, ñu djai hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Anŭn mĭt wa, anŭn lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ luăt abih laih. Mơnuih ƀôn sang, wơ̆t mơnuih kơnuk kơna kơ ñu pô hơnai. Kơnuk kơna kiăng kơ ƀơ̆ng prăk mơ̆n. Mơnuih ƀôn sang hơnai lĕ ƀing nghiện ma túy anai dih ñu ƀuh ñu khŏm ngă mơ̆n. Ƀing kơnuk kơna ñu bao che brơi kơ mơnuih, ƀing tơlơi ngă sat. Ngă sat hiư̆m pă, ngă sat ƀing ma túy, sĭ ma túy anai. Mơ̆ng pă kơ biă, tơbiă mơ̆ng ông Tô Lâm trŭn. Yua dah Tô Lâm ñu prŏng abih bang ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, pô hmâo tơlơi dưi. Đĭ hră, laih dơ̆ng dưi mŭt tơma. Pơ ƀing mơnuih đaŏ dua tlâo čô ñu kơsem lăng tŏng ten mă, hiư̆m pă ma túy mŭt grăp hrơi mông. Ñu lĕ ƀu thâo lĕ, ih ƀuh yơh. Chính thức tơ ñu tiếp tay brơi ană ƀôn sang ta ngă kơ anŭn. Ană ƀôn sang ta ngă anŭn nghiện hiư̆m pă. Juăt djŏp anŭn ƀu hmâo ƀu dưi hơdip ôh, ƀuh phải plư amĭ, plư ama, plư adơi, plư ayŏng, plư met, plư wa. Ñu ngă. Hơnai djŏp anih mă mơ̆ng kring Kon Tum truh pơ anih kring Đăk Kơ. Laih dơ̆ng huyện Ia Grai truh pơ Čreo, laih dơ̆ng lu anih mơkăn dơ̆ng kơ tơlơi lĕ luh. Yua kơ tơlơi ma túy anai. Mĭt wa. Tăp năng ih ƀuh hơnai, ñu nao tlĕ rơmô arăng, tơ rơmô arăng klăk rơkă bơgah. Ñu djă điện giật anai hiư̆m pă, djă gê, pơnah anŭn lĕ. Ƀu hmâo ur ôh rơmô. Ñu pơnah kơ pul kơ djai anai pă, ƀal mơtah ñu ƀal mă ƀĕ pha, ƀôdah ƀĕ pha bria anăp. Ñu sĭ, hmâo yơh prăk ñu. Kơ tơlơi djŏp hăt ia drao ñu anŭn. Lu anih tơlơi truh ană ƀôn sang. Huĭ mơi ruă ruai ƀu djơ̆ ih sem lăng ta pă anih. Hmư̆ kơ tơlơi anai mĭt wa. Anŭn mơi păt tơlơi dơ̆ng ruă ruai biă kơ tơlơi ƀing Yuan hăng tơlơi ñu khai ƀơi anih ƀing ñu mă bruă. Laih lu mơnuih ƀu hmâo pơbleh ôh. Jing breh sĭ. Jing čô khua ñu anŭn lĕ pô kiă kriê anŭn lĕ kiăng khŏm hmâo tơlơi phiăn đơi sĭ pơbleh anŭn kah. Dưi mŭt mă bruă mơ̆n anŭn lăm sa blan đa 500 đa 100 triệu. Đa hàng tỷ năm ih đa. Anŭn ñu hiư̆m plư lu mơnuih mơkŏn. Kiăng mŭt tơma ƀơi anŭn. Anŭn ta ƀuh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam anai, rŭng răng prŏng kơ ƀơi anih ƀôn sang hmư̆ kơ tơlơi khai anai. Anŭn brơi ih sem hmư̆ tơlơi yit lĕ anai dơ̆ng mĭt wa. Phải tăng ca. Trường hợp không làm đúng yêu cầu của chủ người Trung Quốc, các lao động sẽ bị phạt, đe dọa, đánh đập, tra tấn, bỏ đói, chích điện. Nếu tiếp tục làm việc không hiệu quả, họ sẽ bị bán sang công ty khác. Cơ quan Cảnh sát điều tra Việt Nam bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ cũng đã xác định đường dây tội phạm do các đối tượng người Trung Quốc đứng đầu, hoạt động tại khu Poipet, Campuchia, thuộc khu tự trị Tam Thái Tử. Chiêu thức nhóm này sử dụng đó là dùng hoa hồng hấp dẫn để dụ người tham gia, sau đó lừa đảo. Theo lời khai của nhóm lừa đảo, trụ sở của nhóm đặt tại tòa nhà ở khu Poipet, Campuchia, do người Trung Quốc quản lý. Đối tượng chủ chốt Đinh Văn Quân, 24 tuổi, trú tại Bắc Giang, được bố trí ở tổ sale và được giao nhiệm vụ giết khách, người trực tiếp thực hiện hành vi lừa đảo. Nhóm lừa đảo này được tổ chức thành các tổ, nhóm khác nhau như nhóm gọi điện thoại làm quen lôi kéo, nhóm nhắn tin tương tác hướng dẫn, nhóm đưa ra các lý do để bị hại nộp thêm tiền, nhóm đóng vai các bị hại để tạo lòng tin. Liên quan đến đường dây tội phạm lừa đảo dọc biên giới Đông Nam Á, phía Thái Lan cho biết nước này sẽ nghiên cứu tính khả thi của việc xây một bức tường dọc theo một phần biên giới với Campuchia để ngăn chặn tình trạng vượt biên trái phép như đề xuất trước đó. Người phát ngôn chính phủ Thái Lan Jirayu Houngsub cho biết đây là một ý tưởng được thảo luận tại cuộc họp nội các. Theo ông Jirayu Houngsub, Bộ Ngoại giao và Bộ Quốc phòng được giao nhiệm vụ đàm phán về vấn đề này với chính quyền Campuchia. Ông Ji Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi dŭm ruă ruê anai mĕt wa. Kơ tơlơi hơdră ñu mă bruă mơ̆ng tơlơi ñu hmâo hệ thống kơ ñu. Tơlơi hệ thống ñu mă bruă, tơlơi hơdră ñu mă bruă lĕ ƀu djơ̆ bruă anai ôh, dŭm pluh thŭn anai laih. Yua hiư̆m pă ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi tiết lộ kơ bruă anai, yua dah thâo kơ biă mơ̆ng tơlơi anai lĕ biă mơ̆ng kơnuk kơna tiếp tay. Kơnuk kơna kơ ñu pô kiăng prăk laih dơ̆ng rĭm mŭt tơma thậm chí nao anai tơlơi ruă ruê ƀing công khai anai lĕ dơ̆ng công chức nhà nước kơ pô prŏng prŏng soh, nao quán casino, nao pơ anih tơlơi mă bruă kơ tơlơi ngui ngor tơlơi khu du lịch anŭn ƀing dơ̆m công nhân laih dơ̆ng ƀing mơnuih hiam drơi jăn, mơnuih hiam klă đah pơ anai anŭn lĕ, ñu tiếp kơ ƀing mơnuih khua mơ̆ng Việt Nam, laih wơ̆t kơ Campuchia, wơ̆t kơ Trung Quốc, ñu mŭt tơma anai rĭm bĭt ñu. Ñit ñu Việt Nam ñu lu, mŭt tơma ƀơi anih lŏn čar Campuchia, ñu lĕ hăng tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi bui ƀơ̆ng, laih dơ̆ng tơlơi hiam klă ñu lĕ. Anŭn mĕt wa. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă kơ tơlơi hơdră mơ̆ng anai pơ anăp, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, mơ̆ng lŏn ala thế giới anai kơ ñăm lăng kơ ñu yua hơget. Ƀu hmâo ôh mơnuih mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc sĭ, kăn hmâo lĕ mơ̆ mơnuih Campuchia, nao mă bruă ƀơi anŭn anŭn. Kơnơ̆ng mơnuih Việt Nam đôč. Anŭn ră ah. Anŭn arăng dŏ sem lăng hơdră kơ mơneč kơ tơlơi hơdip mơ̆ng pă ñu ngă kơ tơlơi anai. Tui ta ƀuh pô djă akŏ khua phŭn giám đốc ñu lĕ pô phŭn trŭn bruă anŭn lĕ jing, phŭn ñu lĕ jing tơbiă Trung Quốc. Pô git gai mơnuih mơ̆ng Việt Nam mơ̆n, kơ tơlơi yua mơ̆ tơlơi dưi, lăp răp máy móc anai, tơlơi iâu anai rem anai điện thoại anai, tơlơi ƀit hră, ƀôdah tơlơi čih, ƀôdah tơlơi djru pơhrăm bruă, mơ̆ng kơ mơnuih Việt Nam sĕt. Anŭn mơ̆n wa mơ̆ng